A de fred fɔ tɔk pas mi sɛns, lɛ dɛn nɔ jel mi. Si Aleje go fɔ go ɛp, naw dɛn tɔn am prizina. 9 years dɛn sɛntɛns am, man dɛn nɔ ivin rizin am. Na ɔl di bad bɛl di tɔchɔ we dɛn gi mi, man. Shout out to all the artists dɛn we fɛt fɔ lɛ dɛn fri mi, man. Woo! Lɛ dɛn fri mi, man. Fellow citizens of Sierra Leone, I see a very disturbing video. Of course, una no dis pɔsin we de dɔn na di skrin, we na Meti, we na motivational speaker na Sierra Leone. Of course, a si difrɛn blɔga dɛn de post am, wetin apin na di sho yɛstade, Aleje in sho. A tink i tray fɔ kam ɔp na stej. Sɔm ɔf di bawnsa dɛn tray fɔ pul am dɔŋ, dɛn push am ɔf di stej. A nɔ go put da vidio de bikɔs as far as I'm concerned, a nɔ fil gud wit di we dɛn trit am. But whatever the case may be, a si sɔm blɔga dɛn de rayt se sɔntɛm i fɔ bin dɔn drɛs fayn bifo i tink bɔt fɔ go ɔp di stej. But hold on a minute. Na onli wɛn i kam to Sierra Leone, na de wi nɔ no wetin na code of dressing when it come to promoting your brand. Wi de si Nigerians dɛn, Nigerian content creator dɛn. Sɔm ɔf dɛn we dɛn gɛt wan gren klos, if na dis klos we a wɛr so, fɔ lɛ pipul dɛn bikɔm familiarize wit am, i go yuz da klos de ɔlmos pan ɛvri kɔntɛnt we i de yuz. Dat nɔ min to se i nɔ gɛt klos fɔ wɛr. Of course, una si di tu pikchɔ dɛn we a put, dat tɛl yu se i gɛt tɛm fɔ drɛs. Bɔt wɛn i want fɔ propagate in mɛsej, fɔ du in kɔntɛnt dɛn, na in brand dis we ɛvribɔdi no am fɔ. We as yu si da brand de, we de dɔŋ so, we Meti wɛr am, yu no se stret awe na Meti in kɔntɛnt dis. Na dat pipul dɛn no am fɔ. Bɔt di we dɛn trit am akchuali na di sho yɛstade, ɛn wi ɔl no. Sɔm ɔf wi bin de advoket fɔ Aleje, bɔt wɛn i kam to advoketin dɔŋ na Salon de, tɛm bin kam we a de ivin wɔri fɔ in layf. Bikɔs i de go pan kanival dɛn, i de pafɔm Aleje in sɔng dɛn, i de go pan program dɛn, ivin we i go na redio steshɔn we dɛn de intavyu Meti, i de advoket on behalf of Aleje. If i dɔn kɔmɔt tide, yɛs, di bawnsa dɛn, a nɔ biliv se dɛn bawnsa dɛn de nɔ go tɛl mi se dɛn nɔ sabi Meti. Dɛn sabi Meti. There was no reason fɔ lɛ dɛn push am da kayn we we dɛn push am so. I rili nɔ gud. Ɛn a op se i go gɛt an apology fɔ da kayn ɔf we we dɛn trit am so yɛstade. Honestly, pipul dɛn we bin dɔn de si am sɛf, wi sabi Salon kɔmyuniti usay wi kɔmɔt. Pipul we bin dɔn de si am, we i de tinap yɛstade, we i de advoket, sɔm pipul dɛn go laf am. Bikɔs usay i sɔpoz fɔ gɛt ɔnɔ, na push dɛn go push am. More especially we i go si di kayn we we Bɔs Aleje mek di ol krawd risiv Obate, wɛlkɔm Obate, gi Obate di stej. How about im, we insɛf i strɔgul a lot fɔ Aleje? A biliv se if dɛn nɔ ebul fɔ gi am sɛf da kayn ɔf wɛlkɔm de na stej, bɔt lɛ dɛn fɔ bin gi am in yon rɛspɛkt, tɔk to am saful ɛn mek i go dɔŋ di stej instɛd ɔf da kayn we we dɛn trit am yɛstade so, nɔto bin prɔpa tritmɛnt. Krio dɛn gɛt wan parebul we dɛn se, lɛ pɔsin nɔ sɔkɔ fɔ yu ol nɛt, na mɔnin yu aks am wetin mek in yay rɛd. Bɔt wi de ɛkspɛkt se di RFM manejmɛnt go dɛfinitli se sɔri to dis yɔŋ man, Meti. Ɛn Meti, mek a yuz dis wɔd fɔ se sɔri to yu fɔ wetin apin wit yu yɛstade nɛt. Ɛn a op se yu nɔ go tek am ɛniaw. Na so layf de. Whatever the case may be, a biliv se Aleje insɛf sɛf na da kayn pɔsin we na down to earth pɔsin. We if insɛf sɛf si yɛstade, i si da vidio de, a biliv se i go si am leta. If i si da vidio de, a biliv se insɛf sɛf nɔ go gladi wit di kayn we dɛn bawnsa dɛn de bin trit yu na stej yɛstade. But whatever the case may be, duya, na fɔ tek at, bi strɔng, bi courageous, ɛn lɛ dat nɔ diskɔrej yu. Kɔntinyu fɔ sho lɔv, kɔntinyu fɔ bi yusɛf, kɔntinyu fɔ yuz da brand de. Nɔ lisin to no content creator ɔ nɔ lisin to no blogger we go tray fɔ discredit yu. Da klos de na yu brand, na da klos de dɔn mek yu dɔn sidɔm wit prominent pipul dɛn, yu dɔn mit wit pipul dɛn we are people of fame. Da klos de dɔn tek yu to many, many places. Kɔntinyu fɔ yuz da klos de as yu brand, lɛ natin nɔ mek yu chenj am, ɛn kɔntinyu fɔ kip yu ed ɔp. Ɛn a want fɔ se sɔri fɔ wetin apin to yu. Yeah, take courage and take heart. Thank you.